L'histoire de Zeus est une saga captivante qui retrace l'ascension et le règne du roi des dieux grecs, un récit rempli de drames et de rebondissements. La naissance et l'enfance de Zeus sont marquées par la dissimulation. Zeus est le plus jeune fils des titans Cronos, dieu du temps, et Rhea. Cronos était hanté par une prophétie, un de ses propres enfants le détrônerait. Pour éviter ce destin, il dévorait chacun de ses nouveaux-nés dès leur venue au monde. 5 de ses enfants avaient déjà subi ce sort. Désespéré, Rhea, avec l'aide de sa mère Gaïa, la terre, et de son père Ouranos, le ciel, conçut un plan pour sauver son 6e enfant. Quand Zeus naquit secrètement en Crète, Rhea le cacha et donna à Cronos une pierre enveloppée de l'ange. Le titan avide l'avala sans méfiance, croyant dévorer son fils. Le jeune Zeus fut élevé en secret, nourri par la chèvre amaltée et protégé par les curettes, des guerriers qui faisaient du bruit pour masquer les pleurs du bébé. Devenu adulte, Zeus était prêt à affronter son père et à réclamer son dû. Il fut conseillé par la titanide Métis, la prudence, qui l'épousera plus tard et avalera pour s'approprier sa sagesse, un événement qui mènera à la naissance d'Athéna de sa tête. Sur les conseils de Métis, Zeus fit boire à Cronos une potion vomitive. Le titan régurgita alors la pierre, puis, dans l'ordre inverse de leur ingestion, tous les enfants qu'il avait dévorés. Ceux-ci, déjà adultes et puissants, se joignirent à Zeus dans sa lutte. S'ensuivit la titanomachie, une guerre cosmique d'une décennie opposant Zeus et ses frères et sœurs, les Olympiens, aux titans menés par Cronos. Zeus libéra les Cyclopes qui lui forgèrent la foudre et le tonnerre, ses armes emblématiques, et les Hécatonchires, des géants aux 100 bras. Avec leur aide, les Olympiens sortirent victorieux. Après leur défaite, la plupart des titans furent jetés dans le Tartare, la prison la plus profonde des enfers, gardée par les Hécatonchires. Suite à la victoire sur les titans, Zeus, Poséidon et Hadès se partagèrent le monde par tirage au sort. Zeus reçut le ciel et la suprématie sur tous les dieux et les hommes, devenant le roi de l'Olympe. Poséidon obtint la mer et Hadès les enfers. La terre resta un domaine commun. Zeus devint le garant de l'ordre cosmique, de la justice et des lois. Il veilla à l'équilibre entre les dieux et les mortels, punissant les transgressions et récompensant la piété, sa justice étant souvent sévère, mais visant à maintenir l'harmonie. Plusieurs faits marquants jalonnent l'existence de Zeus. Son arme principale est la foudre, symbole de sa puissance et de sa souveraineté. Bien que marié à sa sœur Héra, Zeus est célèbre pour ses multiples aventures amoureuses, tant avec des déesses qu'avec des mortels. Ces unions ont donné naissance à de nombreux dieux et héros. Parmi ses descendants divins, on compte Arès, Hébé, Athéna, Apollon, Artémis, Hermès et Dionysos. Parmi les héros, on trouve Héraclès, Persée et Minos. Pour séduire ou échapper à la vigilance d'Héra, Zeus se métamorphosait fréquemment en animaux ou en phénomènes naturels. Zeus est également connu pour ses punitions sévères envers ceux qui défiaient son autorité. Prométhée, pour avoir volé le feu aux dieux, fut enchaîné à un rocher où un aigle lui dévorait le foie chaque jour. Atlas fut condamné à porter le ciel sur ses épaules et Salmonée fut foudroyé pour avoir imité Zeus. Les Jeux olympiques, les plus importants des Jeux panhelléniques, lui étaient dédiés à Olympie. Dans la mythologie grecque classique, Zeus ne meurt pas. En tant que dieu immortel, il est voué à régner éternellement sur l'Olympe et le panthéon grec. La notion de mort pour les dieux est très rare et généralement liée à des mythes locaux ou à des tentatives de renversement qui échouent. Son règne est stable après la titanomachie et même si d'autres dieux ont tenté de le renverser, il est toujours resté le souverain incontesté. Son histoire est celle d'une ascension au pouvoir, de la mise en place d'un nouvel ordre cosmique et du maintien de cet ordre par sa puissance, sa ruse et son sens de la justice.